Ningkan 200 angdeng kechok Dengja han kimi kecho. Kardom, si pini abangke neli labangso video social media chatai an nangkevanpi alamthe abangke isi mesen alamthe lo. Lasi alamthe abangke Dengja han kimi kecho. Ningkan 200 kechok angdeng. Si neli bangso alo neli porhi pon lapo. Si kadokave aphan share non, atok ano kedo a-Karbi arat atum an setame chini lap si akeme. Lapen ladak adim kodak ma ko-an arni pensi kecheng ma kejut ma neli ladak porhi pon lapo, isi alo do, neli aphanta alo nangpale le he. Si neli porhi ponpo. Kecheng pen porhi pon nang, si aphrangsi nanglitum aphan neli ahin pen setame Dengja han kimi kecho akardom nangpajir ponlo, kardom. Si neli kecheng pen porhi ponpo. Kecheng pen kejut. Ningkan 200 angdeng kechok Dengja han kimi kecho. Arni 2, 3 lapen 4 Jangmipo April ningkan 2025 aningkan. Adim Vophong Teron arong ithak Arnam Langpi area Karbi Anglong. Kepatilpi Dengja Kalcho han kimi kecho amei. Dothulang. Ladak ko-an arni si chetong ma, pima duk. Penang an asa-o keding oi kali he, lapen nanglitum jongsi chini ingtungduk. Dengja han kimi kecho koson ma kopi ma. Chini ingtungduk le putangte neli porhi pon tharpo. Kachopha alo akehai. Nelitum Dengja Kalcho amei ahin pen nanglitum aphan Dengja ahirjume soron pi-iklo, labangso akido pen nanglitum aphan choningri pen pachinidam alamthe lapu henlo. Ningkan 200 angdeng kechok Dengja han kimi kecho ponji aphan kevangji niphai 2, 3 lapen 4 Jangmipo April 2025, ningkan 2025 aningkan. Arni Dengja Hemtun Vophong Teron arong ithak Arnam Langpi area Karbi Anglong alongsi pathik pon-iklo. Lasi Dengja aphan kekroi akalbi do-an moja mate longri pho pen aningkanvang ason thakthaksi pining sitame arontin pen vo sangtar nangkachelangdun petji aphan nelitum Dengja Kalcho amei ahin pen rong asar, kurusar lapen kethe keding kedo-an aphan choningrisi chopha pon-iklo. Lasi labangso botol bokan hirjume kechohang arni nanglitum arong rup kethe keding riso ejang do-an ta nangkachetongdunji aphansi choningri ponlo, kardom. Choningri abangphu atum Sir Jameson Tisso meiphu, Sir Kangbura Hanse chunbang pen do-iklang. Dakiram Singnar, Dakiram Singnar meiphu, Sir Dorsing Timung chunbang. Tirikam amei, ningkan 200 angdeng kechok Dengja han kimi kecho. Ningkan 2025 aningkan. Si lapu-an henlo, sitame ethe theni alam chethan pon sinang. Ajahak atum ke han kimi kecho pusitame kachini atum dolang, labangke neli than pachini ponpo, lake ilitum isi lake aron barim atum arnam akam chetong-ik hulonang lapen penang an patheji ningkan 200 kechoklo pining anke Arnam Langpi area Upper Deopani Vophong Teron arong. Vang-iknon, neli rong sitame ladak amatlo. Atum ame chini pulangte neliphan contact on, neli sitame dunji lapen nangkedun thekthe atum aphan sitame neli isi a-video nangvanpipo, video selamsi neli postpo. Neli aphrang a-page hengno dak belek a-page non kachingputhu me heno lapu ini normal example aphansi neli khulilo sitame nanglitum aphan nangvanpipo, lasi kadokave sitame nangchetongdunnon, chetong nang. Ilitum haladak le chetongdun lapen ningkan 200 kechoklo, nanglitum ta mane adim ta asap-o palang mechetji pusi chethan abang do. Lapen kachini atum abangke lapulo, hala Christian atum le hedi kobha pu do mati. Lason a-system jalo isi arnam akam. Arni abangke 1, 2, 3, 4. nithom do, lasi kadokave aphanta choningri lo, nangdun iknon. Silan avelo, neli lamthe ington iklo, kardom.